Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian shi se lu nan ne mpase u Loho u Dedoo ken Lahadi u sha 21 ken shighe u gbilin i ken inyom i Av sha zwa u Fada Jonathan Yôô. Yô, se ungwa nen ana. Ken iti i Ter, man Wan, man Icighan Jijingi. Amen. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ne nder nena? Nyian ne ka adua u sha 21 ken shighe u gbilin i ken inyom i Av. Nyian ne Yesu ngu pinen se mpin, ngu pinen we mpin, ngu pinen mo mpin, er se mba kaan er un ngu ana? We u kaan wer Yesu ka ana? Mo m kaan mer Yesu ka ana? Mpin ne gba pe hanmô nana ansa sha ityough ki nane. Gba pe hanmô wase nana fa Yesu sha ityough ki nane. Alu we u ngu ter u fa Yesu, tsô man wan wou shin kwase wou una kaa ne fa Yesu. Alu we u ngu kwase u fa Yesu man u u fe Yesu yô, man nom u una kaa ne fa Yesu ga. Gba pe hanmô wase nana fa Yesu. Ka nahan man Yesu yan va shin tar ne, va er tom, er anyom yan va kaa yô, yila mbahenen nav, nahan pine ve mpin ne, er ior mba kaan er un ngu ana? Ior mba kaan er Wan u or ka ana? Nahan yô, ve na ikyaa, kaa er, ior mbagenev mba kaan er we ngu Yohane u eren batisema, mbagenev yô, we ngu Eliya, mbagenev mba kaan er we ngu Yeremia, mbagenev yô, ka môm ken uprofeti. Ka kwagh u ikyav i yan ve na sha mpin u yan Yesu pine ve, ka kwagh u ior ve kaan a na je la. Kpa ior mba yan ve na ikyav sha mpin u Yesu, i yan pine ve ikyav mba ior mba na, ior mban yô, lu ikyua ikyua a Yesu ga. Yan ve fa or u Yesu a lu ga. Ka nahan man yan ve lu nan ikyav mban ne nahan kposo kposo ye. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, cii man u ôr kwagh sha or yô, gba pe u fa or la tsembelee. Alu u fa or tsembelee ga, u fatyô u ôron kwagh u or la nan lu ga. Ashighe agen kpishi se mbagenev ka se fa or ga. Se ungwa i ôr kwagh er ka kwagh u viar ne, maa se kpa maa se tôô, se samber a mi, man se fa nan ga. I ôr er via ngu nahan, ka inja i via je ne, man u za ikyua a via ga. Kpa u ungwa i ôr er ma u kpa u samber. Se mbagenev ka se lamen sha ior sha ishima, myina u ishima i yina se sha or la la. Kpa gba pe u fa or tsembelee. Alu u fa or tsembelee, u fatyô u ôron kwagh u or la nan lu la. So, ikyav i yan ior mban lu nan Yesu ka Yeremia, Yohane u eren batisema, yan ve fa Yesu tsembelee ga. Ka nahan man Yesu yan hide pine ve er, ne mba kaan ne mo m ngu ana? Ne mba kaan er mo m ngu ana? Nahan man Simon Peteru yan gema kaa er, we u ngu Kristu, Wan u Aôndo u uma. Ikyav i yan Simon Peteru na la, ya i saan Yesu iyol. Ka nahan man Yesu yan gema kaa a na er, saan we iyol, Simon, wan u Yohane, gadia ka or nan pase u nahan ga, kpa ka Terem u a lu sha la. Ikyav i yan Simon na la, yan na sha ci u yan lu ikyua ikyua a Yesu, se fa Yesu, fa or u Yesu a lu yô. A lu se mba ikua ikua a Yesu, se mba zende zende u Yesu, se mba eren ieren Yesu yô, se fa Yesu. Se mbagenev kpishi se fa Yesu ga. Se mbagenev se mba bunden adua ga. Se mbagenev se mba ken society kpishi ken adua. Kpa se fa Yesu ga, sha ci u ieren yase, sha ci u aeren a ase. Ka a gema a lu kposo a ieren Yesu, a ieren Orkristu. Mfan u fan Yesu yô, saa we u zan adua ma u fa Yesu ga. Gba pe se kuran atindi, se ungwa mkaanem nam, se er sha mkaanem ma Yesu. Se mba eren nahan, se fa Yesu, se mba eren nahan yô, jighjigh u Aôndo una lu ker a vese. Iyan lu ken Simeon Peteru nahan. So anmgbianev mba doon mo ishima ken, Yesu ngu pinen we man mo mpin ayange nyian. Mfe u u fe Yesu ngu nena? Mfe u mo m fe Yesu ngu nena? Man er yan Peteru na ikyav ne yô, ye saan Yesu iyol. Yesu gema kaa er: We Peteru, ka sha vande ne je man me mar nongo wam ye. Ihinda i hade ia hemba u agee ga. Man shi me na u ushindan mba sha tartor u Sha, hanma kwagh u wea kange shin tar ne yô, una lu u kangen Sha. Man hanma kwagh u wea saa shin tar ne yô, á saa un Sha kpaa. Imyiar yase i eklesia ne, ka Peteru a lu vande i imyiar i eklesia ne ye. Ka una lu pope wase u hiihii ye. Pope u hiihii u eklesia. Sha ci u nyi? Jighjigh na u yan lu a mi la, mlu u yan lu ikua ikua a Yesu la, Yesu yan lu a na jighjigh a na. Nahan lu se kpaa, se mba ikua ikua a Yesu, se mba eren ieren i Orkristu, se mba zenden zende u Kristu, se mba ungwan mkaanem nam eren sha mi yô. Jighjigh u Yesu yan na Peteru la, se kpaa una na se. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, kpa se wa nen iyol sha uma ase, shighe kura yemen. Kwagh môm môm u shin tar ne u una na se saan iyol zan zan yô, ngu ga. Akaa a shin tar ne shi nga karen. Saa Yesu una lu ken a vese. Ka un una na se msaan iyol ye. Msaan iyol u been mayange ga. Nahan nyian ne, Yesu ngu umbur se. Er ne se ian, a ne se injô, ayange nyian shi ngu umbur se, er se se lu ikua ikua a na, se se fa un tsembelee. Se de lun ior mba zan a za adua tseegh ga. Se de lun ior mba haan Kristu iyol tseegh ga. Kpa se lu ior mba fan Yesu Kristu. A lu se fa Yesu Kristu, ya, Jijingi u Aôndo una lu ker a vese. Yesu Kristu kpaa saan un iyol a vese. Se wa nen iyol sha uma ase. Se taver nen ishima sha mlu wase u ken Kristu. Shi se eren kwagh u Yesu a kaa er se se er la. Ka nahan man Yesu zum u tindi 10 ne, pav ker a, se sugh Ter Aôndo wase a ishima môm, cii, a agee ase cii, a mve ase cii. Man or nan we ndor a vese yô, nana doo se ishima, se iyol you se nahan. Se mbagenev se mba zan a adua hanma iyange i se mough nahan kpa asema ase ka a gema a lu ca. Se lu ken adua coo coo. Se lu ken adua taveraa. Kpa dooshima ka a kera lu ga. Anmgbian u anmgbian ve sughun ayol a ve ga. Anmgbian u anmgbian a eren anmgbian ugen iwuhe. Alu u ngu eren nahan yô, u fa Yesu ga. Anmgbian u anmgbian a wan anmgbian ugen a gbe. Anmgbian u anmgbian a keren anmgbian ugen a mgbejime. Ka kwagh u Yesu a tese se la ga. Yesu tese se ka dooshima. Yesu tese se mhôônom ma zungwen. Alu se mba a dooshima ken a vese, alu se mba a mhôônom ma zungwen yô, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, inja yase i Aôndo a ver sha ci wase la una na se. Nahan de se ver nen ishima a Yesu, se lu ikyua ikyua a Yesu, sha er iyange i masejime yô, Aôndo una ta ikyaa a vese. Aôndo una na se kunya ga. Shi mze wase u se zan a adua ne, a kera lu shighe u vihin a vihi ga yô. Mbem u Ter a lu a ven cii. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka Loho u Dedoo je se ungwa sha zwa u Fada Jonathan Yôô ne. Lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.